wirat anu kalawan Cimuntang mah kabanyak banyak sari kacamata Bandung banget Batuman ayu saminya hiji laksana tangan kang kapanyu wira wong minawi kanu mangas patra hartos nakalam kung talakung mulani aksara Jawi sawidak perkawis pinuncalkan tigang dasa eka lawan dasa eka hartos nipun sawiji dasa 10 inggih pagelaran pawayangan pokana para pujangga yasanipun para wali salapan ka 10 tunggal wali kang luhur ilmu cemara panalar wijaksana iya sugihing kupangan ayu kurang barandungan putra tiri aja dua nyanakeun karapanan natarios awayan kanu nemi ngagelarakeun aksara kalih ya Allah tangan namanipun aksara wianjana lan aksara wianjan wianjani kalabat hukum lumanas pada kahaltos wianjana lan aksara wianjani iku kalabat aksara wiwitan lan aksara wekasan bukti asrawitanana mengahipun aksara wiwitan sekawit kang dipimpin nuncal dening bangiwat kulon tumibawon tening tanah Arab ya dados aksara tigang dasa bukti aksara wakasana mengahipun aksara wekasan ya sekawit kang dipimpin nuncal dening bangiwat wetan tumibawon tening tanah Jawi ya dados aksara kalidasa apa suji-wijina aksara kalidasa suwiji-wijine aksara kalidasa hana caraka data sawala pada jayanya lan magabatana lajeng dipumaha Hananing kupinter na para pujangga lajeng aksara kalidasa dipun pecah dening papat marhab anak carakat tumibawon tening wetan data sawala tumibawon tening kidul pada jayanya tumibawon tening kulon lan magabatanga tumibawon tening ngalen sadina tutup sadina sebagai tutup sebagai kawilang negara panjang kian negara apunju apa jam cemar kocapone apunyung duwur wibawane lan memadai pasir ukir loh Cinawi pasir arane samudra ukir gunung loh Cinawi ratu kirasanang kian pangan dasar negara gede obore padang jagatne aduh kakon caraku
boten wenten balik kejabi ingkang tuturning catur gentra bubuh kacinarita salabeting pagaran Jawi Karaton Nagri Siluman anu kasebat nagara Guha Paneleng Prajan Negara Mahaprabu Gordaha pangawakan jangkung luhur Simardana Ciwas Pemos Tengah hingga napas menir bang barongan soca sumerot kadia surya kemar dimenangan di kagrot kentem kadia gelap ngampara saimang serang dedegan awak boten kakantun pati gorda patilan senopati gorda reksa diwatengan dibangun ku bangsa di hangkop puta anu parantos sayogi sikap pedang Sri kada beri candra sapanah limpung rekek kaya kekep anu taya papanah wiki watak wantos parantos kasipuh ku pangawaluh kaasah ku pangabisa atos bejana kulit sabcidu petu sakecap nyata waluh sadurung winara keayaan kumawantun mayunan sasauran margi ngingis ku bisi rempan ku keayaan tisledat letah salah bahasa anu tang ngeluh tungkul ati anu taya papadana ningali ingkang Prabu Gordaha pamentepi kagilaeun anu taya papadana iya saunira kangatan anak panjang sindengi sinengihing sabda uni sinengihing sabda uni sauniratan anak panjang sinenggih iya sabda ningawis nampan ulun layu kaya teki wala bakti kang dening asih iya den ya kang asih aja ketara
Sritin noning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna wis nampan Sritin noning pasewakan busana maneka warna busana aneka warna serba kapus pitenghudian namiang pajra ingkang sarwa rukma insar renggeng manik nawaran kentur tinutur mangun satu kentrakan dadi bubu kacinanta salebeting pagelaran Jawi Keraton Nagri Siluman anu kasebat nagara Guha Panelang Rajang negara Habibisik Mahaprabu Gordaha pangawakan jangkung dhuwur Semar dan nyewas memos taya hingga napas monlir bang barongan di mana ngandika grot genteng kadia gelap ngampar saibang serang dedegan awakna hohoak kelayan tetenyera matak sawan anu taya papadan remakan pati korda pati lan senopati korda reksa iwat dengan diwangun ku bangsa diuk sacekele perantos hempak merbayak nyepeng senjata sewang-sewangan dagu-dagu nanti kapengantikannya pun malu gelap ngampar saimbang serang dedek syukur bagja kumayangan patihlan senopati anu payung di piagul ku akang dina danget ayeun bagea sateka sadatangna awak maneh get diuk cing tumanina coba menea tutuke padang karo ingsun mangsing parek bagea sateka sadatangna awak maneh get cing tumanina coba tarik kita temu timala Pupu dening aki kemang soca mustika di pawenangan teka pinoda melgaulan nampi dateng pembagi panjenengan Gusti kula atuh sumanga langkung ti payun kapihatun nyangakeun semah baktus kuhunyu Pupu dening ati kaula ditarima semah pangabakti awak maneh kukulang jangan awak maneh ibaring pangesa syukur atuh sarajengna nanda agung cukup lumur nyebar hapunten anu kasuhun ninggalih anu dipamri oh salami ieu kaula aya kalapatan ageung